Уе изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, зӕххыл бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис, алкӕцыдӕр сӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цымыдисон, фӕлӕ адӕм куыд алыгъуызон сты, афтӕ сӕ алчидӕр равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы дӕсныйад вӕййы, уый. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд ахӕм дӕсныйад райсынмӕ, цӕмӕй йын рухс кодтаид йӕ зӕрдӕ, йӕхи мӕнгардта уыцы курдиат ӕмӕ архайдта йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕныныл. Дӕуттӕ мӕнӕн мӕ сӕрды дидинӕг, Дӕуттоны залы хсӕв мӕ фынты. Дӕуттӕ сыгъдӕг арвыл мӕ хуры тын. Фӕлӕ баивтай мӕ уарзт ӕндӕрыл. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нал уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Бамбӕрстон ӕй ӕз, нал уарзыс ды мӕн. Нӕ дӕуӕй сӕрын, тынг зын у мӕнӕн. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмаст, дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой ахасты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд. Фӕлӕ хъысмӕт карз разынд Бететалиммӕ. Ӕгӕр раджы атахтысты йӕ нӕмӕт бонтӕ. 6 азы дӕр ыл нӕма цыд, афтӕ йӕ мад ахицӕн йӕ цардӕй. Ӕртӕ ӕнахъом хъӕбулы баззадысты сӕ мады хойы ӕвджид. Уымӕн дӕр йӕхицӕн уыд дыууӕ фырты, ӕмӕ йын кӕд уӕлдай зындӕр уыд ахӕм аргъ хӕссын, уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ сын куыд фыды, афтӕ мады бӕсты дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. Нырма чысыл уыдтӕн, мӕ мад куы фӕзиан ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы сывӕллон дӕр йӕ мады хъуыды кӕнын байдайы, фӕлӕ ӕз фыццӕгӕм къласмӕ йӕ басыдтӕн, мӕ мад куы фӕзиан ис. Мады рӕвдыд бынтондӕр нӕ зонын, фӕлӕ куыд фӕзӕгъын байдайын, мады рӕвдыдта мады хойӕ мӕнӕ мӕ мад куы фӕзиан ис, уӕд нӕ фӕкодта нӕ мады хо мӕнӕ ибайдта хъомыл кӕнын. Мӕ мады хо дӕр мын ссис куыд мӕ сагӕй мад. Тынг бирӕ уарзтон. Сардис Мугуты Знауыры районы Мугуты хъӕуы. Уырдӕм нӕ кодта. Ахуыр та кодтам скъола-интернаты. Мӕ-иу сӕрды-иу уым уыдыстӕм алы хатт дӕр. Ныццыдыстӕм-иу мӕ мады хомӕ. Йӕхицӕн дӕр дыууӕ лӕппуйы ис. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъджынӕн, мӕнӕ мах дих дӕр нӕ кодта, куыд йӕ иу бинонтӕ уыдыстӕм, афтӕ. Хъӕутӕм-иу ныццыдтӕн, ӕмӕ-иу мӕ мады хойӕн ӕххуыс кодтон, йӕ лӕгӕн дӕр-иу ын баххуыс кодтон. Сӕхӕрадонмӕ куы бацыдыстӕм, уым картоф хъӕуы байтауын, или балхъӕуы ӕртонын, или фиййаумӕ хъӕуы ссӕуын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хатт дӕр-иу сӕ фарсмӕ балӕууыдтӕн, ӕмӕ-иу фиййау дӕр ссыдтӕн, къахгӕ дӕр-иу скодтон, фӕткъуытӕ дӕр-иу ӕртыдтон. То есть афтӕ нӕ зӕгъджӕн, мӕ хъӕуын куыст нӕ уарзтон. Куыстон уый тыххӕй мӕ гыццылӕй нӕ ракодтой хъӕутӕм, Мугутмӕ ӕмӕ уым хъомыл кодта мӕ мады хо. Мӕ бацамыдта, куыд хъӕуыс, хъӕуы аразын, мӕ сарӕзтон. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр ссыдис, афтӕ сӕгӕй куы зӕгъон, уӕд. Алим райгуырд ӕмӕ скъоламӕ дӕр бацыд Цхинвалы. Ӕвзыгъд уыд канд ахуырмӕ нӕ, фӕлӕ ма аивадмӕ дӕр. Фыццаг хатт йӕ къах скъолайы интернаты къӕсӕрӕй куы бавӕрдта, уӕд ӕнӕзонгӕ адӕмы хсӕн тынг тыхст. Йӕ зӕрдӕ кодта уӕлдай куыст. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ йӕ скъоладзаутӕ райстой тынг райгондӕй, ссардта бирӕ ӕмбӕлттӕ. Ахуыргӕнджытӕ йын лӕвар кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй. Фыццӕгӕм къласӕй ерын ахуыр кодтон интернаты. Афтӕ зӕгъджӕн мӕ бузныг ахуыргӕнджытӕн, зонындзинӕдтӕ мын чи радта, уыдонӕн. Уый тыххӕй мӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд рынчы фӕндагыл лӕ, ӕнус фӕндагыл нӕ лӕууин. Ахуырджы алчидӕр ӕз куыд ахуыр кодтон, иннӕ сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ ахуыр кодтой. Иннӕ интернат афтӕ зӕгъджӕ ӕмӕ интернат иннӕ скъолатӕй ницы нӕ дих кӕны. Иннӕ скъолатӕ куыд сты, интернат дӕр афтӕ у. Йӕй та фӕхудын байдайын, зӕгъгӕ, ай интернат ахуыр кодта ӕмӕ ӕндӕрхуызон сӕста хаст вӕййын байда. Мӕ гӕсгӕ охӕвзӕртыл худын нӕ хъӕуы. Ницы уӕлдай, мӕ фӕнды интернат фӕнды фӕсу, фӕнды фӕндзӕм скъола. Мӕ ӕз интернаты зонындзинӕдтӕ райстон. Афтӕ дӕр зӕгъун, ӕндӕр скъола куы ахуыр кодтон, ӕндӕр усы зонындзинӕдтӕ уым дӕр райстаин. Ӕмӕ хатт мӕ зурын бузныг ахуыргӕнджытӕн алкӕмӕн дӕр. Зонындзинӕдтӕ мын чи радта. Нӕ уроктӕй куы фесты, уӕд-иу райстам алы мадзӕлтты, конкурстӕ уыди, фестивальтӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз алхатт дӕр хайад истон, амонӕг дӕр-иу уыдтӕн, заргӕ дӕр-иу кодтон, кафгӕ дӕр-иу кодтон. Ну, аивадмӕ стӕртӕг алы сферӕйыл дӕр-иу хайад райстон. Уый тыххӕй мӕ куыд нӕ зыдтон ӕрдӕбон, афтӕмӕй аивад гыццыл ӕрмӕсӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ аивадӕй мӕнӕн мӕ бон нӕу. Аивадӕй аивад куыннӕ уа, уӕд аивадӕй мӕ бон нӕу ссарын, афтӕ зӕгъгӕ. Хистӕр кълӕсты йӕ сомбоныл хъуыды кӕнгӕйӕ, ӕвзонг лӕппуйӕн йӕ сӕры бирӕ алыгъуызон фӕндтӕ уыдис, уыдон нымӕцы аивады дӕсныйад. Адӕймагмӕ ӕрдзӕй цы курдиат вӕййы, уымӕй алидзӕн нӕ вӕййы. Астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта куыд музыкалон училищейы, афтӕ Хуссар Ирыстоны университеты журналистикӕйы факультетмӕ гӕххӕттытӕ бадӕттын. Цӕзӕм къласы куыдтӕн, дӕ уже мӕхуыдӕг дӕр зыдтон, аивад адӕймаг кӕй дӕн ӕмӕ мӕ аивады фӕндагыл кӕй фӕнды ацӕуын. Мӕ фыццагдӕр мӕ фӕндыдис ацӕуын музыкӕйы хаххыл. Фылдӕр мын ӕй зыдтой, то кафыстам, мӕ, дам, хореографы фӕндагыл ацу. Фӕлӕ сӕрд афтӕ йӕхи фенын кодта мӕ куыддӕр мӕ сӕрд музыкӕимӕ баиу ис, мӕ музыкӕйы фӕндагыл ацыдтӕн. Фӕлӕ уый ноджы ма мӕ фӕндыдис журналистикӕйы профессия, зӕгъгӕ, райсон, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Хӕдзары-иу бадтӕн, мӕ-иу кастӕн мӕнӕ уырыссаг журналисттӕм, корреспонденттӕм куыд ныхас кӕнынц. Мӕ мӕхуыдтӕг дӕр слӕудтӕн кӕсӕны раз, мӕ-иу ӕз дӕр уыдоны фӕзмыдтон, цӕмӕй мын рауайа. Мӕ скъола куыддӕриддӕр фӕдӕн, афтӕ бацыдтӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, журналистикӕйы факультетмӕ ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕдӕнӕй. Ӕз темӕ бацыдтӕн дыккаг аз музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Уый дӕр ӕнтыстджынӕй фӕдӕн. Академический вокал ма отделени хуындис афтӕ, академический вокал. Уыдонӕн дӕр алкӕмӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг махуыргӕнджытӕн, зонындзинӕдтӕ мын чи радта, уыцы сферӕты. Мӕ ӕз райгондӕй баззадтӕн, уый тыххӕй мӕ нырма афтӕ зӕгъгӕ мӕ ӕз бынтондӕр нӕ фӕсмон кӕнын. Журналистикӕйы факультетмӕ, зӕгъгӕ, сӕмбӕлстӕн или музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдысты ӕмӕ мӕ бафӕндыдис ӕмӕ уырдӕм спостуат кӕнын ӕмӕ мын рацыдысты мӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Кӕстӕры зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр чи лӕууы, ахӕм дӕсныйадыл куы фӕцалх кӕнай, уӕд ӕй ноджы тынгдӕр бауарзы ӕмӕ йӕм йӕ хъус лӕмбынӕгдӕр ӕрдары. Йӕ фарсмӕ балӕууыдысты йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, зӕгъгӕ дӕ кӕд фӕнды ӕмӕ дын дӕ царды исты ӕнтыстытӕ уа, уӕд дӕхиуыл хъуамӕ кусай ӕнӕзивӕгӕй. Ӕмӕ абон йӕ къухы цы ӕнтыстытӕ ис, уымӕй бузныг у йӕ ахуыргӕнджытӕй. Бамбӕрстон ӕй нӕ дӕуӕй, ног сӕрджынӕн ӕз. Рабӕрӕг и дӕуӕттӕ мӕ зӕрдӕ. Ӕз дӕу зонын тынг рогӕй, мӕ зӕрдӕйы чызг. Цы хӕс ма мын кӕн мӕ сусӕг фӕндтӕ? Ныуас ма дӕ зӕрдӕмӕ мӕн, ма йын тӕрс, ӕнӕ дӕуӕй нал и гӕнӕн. Сӕры мӕнӕн. Нал и гӕнӕн, нал и гӕнӕн мӕнӕн. Ӕнӕ дӕуӕй сӕрын хъусыс, нал и гӕнӕн, нал и гӕнӕн мӕнӕн. Ӕнӕ дӕуӕй сӕрын кӕм дӕ, кӕм дӕ? Уӕлдӕр ахуырад райсынимӕ уыцы ӕмрӕстӕджы бацыд кусынмӕ паддзахадон телеуынынадмӕ операторӕй дӕр. Фӕндыд ӕй царды йӕхи фӕндаг ссарын. Куыстуарзаг лӕппу фӕллад цы уыд, уый нӕ зыдта ӕмӕ цин кодта, йӕ къухы цы ӕнтыстытӕ ӕфтыд, уыдоныл. Студентон цард, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хорз у уарзтон уыцы бонтӕ. Уый тыххӕй ма-иу райсом сыстадтӕн, фарасагъадмӕ цыдтӕн университетмӕ. Нӕ лекцитӕ-иу фесты, мӕ той фӕстӕмӕ рацыдтӕн. Мӕ ма ӕз ноджы кусгӕ дӕр кодтон, ӕз кусгӕ кӕн, уӕлӕ дӕсӕм къласы куыдтӕн йӕ Ӕмӕ цыдтӕн, истӕй куыстмӕ ралыгъдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын уыдис, фӕлӕ Журналистика мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис, мӕ бон нӕ уыдис ныууарзын. Мӕ дыууӕ иумӕ совмещать кодтон, афтӕ зӕгъджынӕн, куыст дӕр мӕ ахуыр дӕр. То есть куыд афӕнда тынг вӕттын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ фӕндтӕ сыххӕстыджысты мӕ сыххӕст сты. Тынг хорз лектортӕ уыдис, стыр бузныг, стыр бузныг мӕ фӕнды уыдонӕн зӕгъын, уый тыххӕй мӕнӕн хорз зонындзинӕдтӕ радтой. Афтӕ зӕгъджынӕн ма Джиоты Алла Алексеевна, Хъодалаты Хансиат ӕмӕ тынг райгондӕй баззадтӕн журналистикӕйы профессия кӕй равзӕрстон, уый тыххӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, журналистикӕйы профессия тынг хорз у. Уый тыххӕй ма журналист куы уай, уӕд алцыдӕр освещать кӕнынц, то есть сами фыццагӕй зонынц ды нӕ республикӕйы сысӕвӕр. Мӕс нӕ республикӕйы нӕй, фӕлӕ ма уый ӕддейӕ дӕр. Уый тыххӕй дӕр хорз дӕр ма сӕ хъуамӕ уарзай. Куы нӕ уарзай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, никуыдӕр ӕй бауарздзынӕн. Фӕлтау шы профессия уарзыс, уыцы профессияйыл алсудмӕ дзӕбӕх сахуыр кӕн. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ, зӕгъын, байдон, зӕгъгӕ, куыд хъуамӕ равзарон уыцы профессия, кӕцы профессия нӕ уарзын. Иуӕй-иутӕ сӕ бинонтӕ сын зӕгъын байдон, зӕгъгӕ, мӕн нӕ фӕнды фӕцын сӕ бинонтӕ, зӕгъын, хъуамӕ босай ус ахуыргӕнӕндонмӕ ма уый фӕуай. Фӕлӕ дӕ зӕрдӕйы куыд нӕ уа уыцы ахуырдзинад, уӕд ӕй мӕ хъуыды, ну, ахуыр скӕнджынӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ зонындзинӕдтӕм нӕ райсджынӕ. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг куы цӕуа. Уӕд та зоныс ду, дӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы мӕ ахуыр дӕр кӕныс. Операторӕй дарддӕр йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта музыкалон алӕвӕрд уадзыныл дӕр, схуыдта йӕ Алим ӕмӕ стъалытӕ. Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры уӕ уарзон алӕвӕрд Алим ӕмӕ стъалытӕ. Операторӕй кусгӕ мӕ фӕндыди, зӕгъӕм, мӕхи бафӕлварун, исты музыкалон алӕвӕрд бакӕнун. Куыд мӕхуыдтӕг зарӕггӕнӕг, музыкант, афтӕ мын зӕгъын, вӕччегӕй ӕнцонтӕй дӕр расӕудженис. Мӕ афтӕ мӕхимидӕг ахъуыдытӕ кодтон, мӕ бафӕндыди, зӕгъын, Исей музыкон алӕвӕрд уӕд мӕл сӕвӕрдтон алимӕ стъалытӕ. Уым ныхас сӕмбайда Ирыстоны зарӕггӕнджытыл, заргӕ чи кӕна, уыдоныл. Сӕ аивадыл сын ӕрзурын байдайын, интервьютӕ сӕ райсын байдайын. Мӕ алӕвӕрд, мӕ алӕвӕрд сӕузе фондз азы бӕрц. 2000 цыппӕрдӕсӕм азы та райстон Человек года, передача года на ГТРК Ир рамбылдтон Джауша премия. Кураты куы байдан, уӕд басамман байдауынч. Сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр фӕлтӕр дӕр бузныджы ныхӕстӕ мын зӕгъын байдауынч. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййын байда, малӕвӕрдмӕ мын кӕй кӕсынч. Мӕ адӕймагӕн вӕййын байда ӕхцондзинад, мӕ адӕймагы дарддӕр дӕр фӕнды, цӕмӕй адӕмӕн хуыздӕр цыдӕртӕ ӕвдисай. Мӕ дарддӕр дӕр кусджынӕн ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнджынӕн. Алимӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъӕн, цӕмӕй сыххӕстой йӕ иу стырдӕр фӕндтӕ, царды лӕвар кӕна удӕвидигӕ хъарутӕ, ног сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, куыд аивады, афтӕ журналистикӕйы къабазы дӕр. Бакодтай мын дӕ зӕрдӕ, дӕ хъуыдытӕ, дӕ фӕндтӕ. Дӕуӕн мӕ зӕрдӕ алы бон лӕвар кӕнын. Уарзондзинадӕн тынг бирӕ у йӕ бон. Алкӕмӕн дӕр у сӕйраг зӕрдӕйы хос.